Salmo 41. Bendishon i sufrimentu di e hustu. Pa e dirigent di kor. Un salmo di David. Bendishoná ta esun ku ta kòrda riba e pobernan. Señor lo libr'é den e dia di ungustia. Señor lo proteg'é i ten'é na bida, i e lo wòrdu yamá bendishoná riba tera, i lo bo no entreg'é na e boluntat di su enemigunan. Señor lo sostené riba su kama di malesa, den su enfermedat abo ta restor'é, hasié salú. Ma pa loke ta mi, mi a bisa, O Señor, tene miserikòrdia di mi. Kura mi alma, pasobra mi a peka kontra bo. Mi enemigunan ta papia malu kontra mi. Ki dia lo e muri i su nòmber peresé? I ora ku e bin bishitá mi, e ta papia mentira. Su kurason ta rekohé maldat pa su mes. Ora ku e sali bai pafó, e ta konta esaki. Tur ku ta odiá mi ta papia kuchi-kuchi riba mi. Nan ta plania maldat kontra mi, bisando, Un kos malu a wòrdu bashá riba dje, ku ora e kai drumi e lo no lanta mas. Asta mi amigu íntimo, den ken mi a konfia, kende a kome mi pan, a lanta su hilchi kontra mi. Ma abo, o Señor, tene miserikòrdia di mi i lanta mi pa mi paga nan bèk. Asina lo mi sa ku bo ta kontentu ku mi, pasobra mi enemigu no ta kanta viktoria riba mi. Ma pa loke ta mi, bo ta sostené mi den mi integridat, i bo ta pone mi den bo presensia pa semper. Bendishoná sea Señor, e Dios di Israel, for di eternidat te na eternidat. Amèn i amèn.